Shwmae i chi gyd? Tydys yma, dyma clocio stepau rhif 5. A fan hyn, fel chi'n gweld fan hyn, fi wedi gwneud rhestr o bob step neu tric i ni wedi dysgu hyd yn hyn. Felly, os ych chi heb weld un o'r fideos 1, 2, 3 neu 4, cerwch nôl i wneud rheina yn gloi. Wedyn byddwch chi'n lle wneud rhein i gyd gyda'n gilydd. Ond jyst i atgoffa chi, fi'n atgoffa pob un o'r stepiau. Cerdded iawn, 6 cam lan, 3 stamp, 6 cam nôl, 3 stamp. Ar eich trad, barod? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 3 stamp. A nôl. 3, 4, 5, 6 a 3 stamp. Good, hwnna da ni. Nesa, beth sa ni? Pitter-patters. Gyda hwn, 8 araf, a wedyn ni 8 curiad yn gyflymach. Da 3 stamp ar y diwedd. Barod? 1, 2. 4, 5, 6, 7, 8. Double speed. A 3 stamp, 1, 2, 3. Syth ar ôl pitter-patters. Ceffil. Chi'n cofio, fideo diwethodd hwnna, chi'n symud i'r ochr ar ôl 2. 1, 2. 1, 2. A nôl, 2, 3. Hop, ochr. A nôl, 1, 2, 3. A un arall. Skip, skip. A nôl, 2, 3. Hop, skip, skip. A nôl, 2, 3. Hop. Ni'n ei 2 fel A. Syth wedyn mewn i cico coesau'r ochr. Syml, just cico i'r ochr. Fydd 3 stamp ar diwedd hwn. Barod. 1, 2. Digon rhwydd. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 3 stamp. 1, 2, 3. Rhwydd. Wedyn, pethau bach fwy cymleth. Reit e, toe heels, iawn? So fi'n mynd i wneud 2 araf, 2 gyflym a sisiwrn yn syth ar ôl ni. Fel o'n i'n gweud, os chi heb wneud hwn o blaen, cerwch nôl i weld y fideos cyn ni i gael gwybod sut mae'n wneud yn araf bach. Felly, sisiwrn, 2 araf, 2 cyflym. Toe heels o'n i'n meddwl. Barod, 1, 2. Nôl, lan, croesi. Nôl, lan, croesi. 2 gyflym. A sisiwrn. A iawn. Iawn, lot o waith meddwl fyna. Marfer hwnnw. Clapo, dan y coesau. 8 o dan y coesau. A wedyn 8 gyda clap uwch ben ac o dan. Ar ôl 4. 1, 2, 3, 4. 8 uwch ben hefyd. 4, 5, 6, 7. Falle stop ar ôl 7 fel bod ni'n paratoi i fy mlaen i pen ôl, i'r ochr. Chi'n cofio hwn? Coesau gyda'ch gilydd. A ni'n symud i'r ochr, 4 araf, wedyn ni 8 cyflym. Fel hyn. 1, 2, 3, 4 cyflym. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a nôl. 2, 3, 4 cyflym. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wedyn y peth ola, y macyn. So na byddwn ni'n gwneud 2 skip a naid. A ni'n gwneud na 4 gwaith, iawn? Mae'n siŵr bod macyn da chi. Neu be bynnag, rhywbeth tebyg, scarf byr. Felly 2 skip a naid. Barod, ewch. 1, 2, neidio. A to, 1, 2, neidio. A byddwn ni'n gwneud hwnna 4 gwaith. Pryn ni'n lando'n pedwerydd un, hoi mawr ar y diwedd. Con i mynd, y rŵtîn, pob beth ni wedi ddysgu, syth ar ôl i gili, pob lwc. Reit e, cerdded, ewch. 3 stamp, a nôl. 3 stamp, pitter-patter araf. Rwydd nes. Reit e, double speed. 3 stamp, ceffil. Hano, beth sy'n nesaf? Coesau'r ochr! Rwydd nes. Swingwch y coesau mas. A gael y gwyd. 3 stamp ar y diwedd, barod. Nawr. 2 toe heel araf. O, gwaith meddwl fan hyn. Swap. Go.
Reit e, 2 gyflym. A sisiwr. Clap o dan coesau. 1. A nawr i'ch ben. Reit e, coesau ni gilydd. Treiglo pen ôl. I'r ochr. A cyflym. A nôl. Cyflym. Peth ola. Macin. Skip. Skip. Naid. Skip. Skip. Naid. Hewch fynd. Frawd y fyny. A naid. Gyda hoi. Barod. Hoi! O, beth bach. Fi wedi gysgu pause yma. Wel, gobeithio bod chi'n enjoyo dysgu routine a dysgu stepiau syml clocsio. Y cwbl lot ni wedi dysgu gyda gilydd fyna. Gobeithio fydd mwy o fideos, yn y fwy pwysig. Cadwch yn saff, bobl. Diolch yn watcho.